Oke. Kakak geser aja sedikit ya, biar nggak. Iya, tadi kurang sini lah. Kurang kemari kan? Man bandu runggun gereja, enda enggo reh kami keluarga Tarigan ras keluarga Bangun, ngendesken senina dingen turang kekelengen kami, si Tupang Arben Tarigan ras Malem Kerina beru Bangun, enda guna banci ngaloken pemasu-masun idur Dibata nari. I bas ia ersura-sura manteki jabuna si mbaru. Mbelin pengarapen ras tek pe kami maka runggun gereja GBKP Tanjung Sari enda Asa banci marilah kita tedis. Udah ada orangnya, Bi. Kalak si erkemalangen man Tuhan, meteruk rukur e maka datsa kebanaken, kemulian dingen kegeluhen. Kuan-kuanen pasal 22 ayat 4. Sangkep isinga ras. Begiken lebe kata Dibata kerna langkep ngenca pudi bas kita kalak Kristen. Kenca itepa Dibata manusia e nina langkep me pudi kap maka manusia e sisada-sisada. Kubahan man bana penampat si man tare-tarena jenari jadiken Dibata diberu ipasu i bas suda duana. Arah si e sidalanken kata Dibata i bas kitab Injil Matius pasal 19 ayat 3 seh 6 nina, Reh ku Tuhan Yesus kalak Parisi moge-moge ukurna nina, "Banci kin iulihken kalak ndeharana kerna kai-kai gia sebabna?" Tapi erjabap Tuhan nina, "Ma enggo ioge kam maka mula-mulana nari jadiken si nepasen dilaki ras diberu nge?" Janah nina, "Sebab e tadingken manusia nande bapana gelah ras ndeharana ia. Janah si dua kalak e jadi sada kula me kalak. Lanai dua dage ia tapi sada kula nari nge. Dagena si enggo ipersadaken Dibata la arus isirangken manusia." Bage kap kata Dibata kempak kam si dilaki. Kam si dilaki atendu keleng man ndeharandu bali ras ate Kristus keleng man perpulungen. Dingen iberekenNa badanNa kerna ia. Si keleng atena ndeharana, keleng atena badanna jine, ola merawa-rawa terpaksa pertemanilah ia. Bereken man bana cukup kemulian bagi man teman si ngaloken tading-tadingen kegeluhen si rasa lalap. Bage kap kata Dibata kempak kam si diberu. Kam si diberu, ikutkenlah kata perbulangen. Sebab perbulangen nge pengulu ndehara bali ras Kristus tangkal perpulungen. Tegel ukurndu mehangke pekena-kena jagundu. Pemetikndu sebo arah darat bagi ngayamken buk make barang emas uisken uis mejile. Tapi manusia si i bas ate alu pemetikna si la ermasa-masa. E me kap ate lemah dingen ukur saber si meherga i bas pengakap Dibata ras manusia. Tole bage pedah Dibata man bandu kam duana, ersadalah ukurndu kerina i bas mesayang ras keleng ate man senina i bas mekuah ate ras meteruk ate. Ola subuki si jahat alu si jahat, ola subuki kata penalih alu kata penalih, tapi pasu-pasulah. Sebab kerna si e me kam idilo gelah kuah jadi sikerajangendu. Terlebih tambahindu kerina e ate keleng e kap pengerakut peserta dame ni Kristus erkuasalah i bas atendu. Janah takai pe ibahan kam alu kata ntah alu perbahanen-bahanen e kerina i bas gelar Tuhan Yesus, gelah Ia ngerajai atendu ras pendahinndu. Dage enggo ibegi kam kata Dibata kerna palas tujun ras pendilo bas perjabun, e maka selaku persuruhen Dibata, kupindo man bandu gelah peganci-ganci kam duana melasken badanndu i adep-adepen Dibata, dingen i tengah-tengah perpulungen enda. Aku, Tumpang Ardan Tarigan, kuetehken man kerina turangku dan ndeharangku, dan aku kepala tetap ngaloken kam, subuk i bas paksa susah, ate senang, subuk i bas paksa sakit, ate sehat, subuk i bas paksa ceda ate, ate mehuli. Aku erpadan jaga kebadian seh Dibata ngerana kita. Amin. Janah aku erpadan tetap ngaloken kam subuk i bas paksa susah ntah pe senang, subuk i bas paksa sakit ntah pe sehat, subuk i bas paksa ceda ate, bage pe meriah ukur. Aku erpadan njaga kebadian perjabunta, seh Dibata ngerangkep kita alu kemate. E maka genduari pindo kami cukut adi kam puang. Alokenlah pasu-pasu si rehna Dibata Bapa i Surga nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Si Si ia ngayu Dibata si nalsal i babo, janah melias atena ngenehen kam. Itaptap Dibata